लेके आओ। हमारे हॉस्टल में लो, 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 विंडो पे जाके क्या करे? Security le. Tum. Sorry. আমি নাইটে কালকে আসিলাম না। নাইট ডিউটি কেউ আছিল? তাপসী দি আসিল। মানে কি হয়েছে আপনি জানেন নি? না, আমারে এতটুক কইছে একজন লোক তারার এখানে ঢুকছে, মানে তারা হোস্টেলে, এতটুকুই আমি শুনছি স্যার। তো এই এত মানে গেট কি বন্ধ থাকে না রাত্রেবেলা? তো 8:30, 10টার পরে না গেট বন্ধ হয়। তো তারা তো কটায় ঢুকছে সেটা তো আর আমি জানি না স্যার। এমনি তো কয়টার সময় ঢুকছে শুনছেন? আমি 8টার সময়, 8:30টার সময় এতটুকু শুনছি। তো এরপরে এই ঘটনাটা আপনারা জানাইছেন নি? এই হোস্টেলে মানে যারা থাকে এখানে, যারা মেইন আছে, কারোরে জানাইছেন? এটা এর আমরার উপরে তো ম্যাম স্যার তারা আছে না, তা তারারে নিশ্চয়ই তারা জানাইছে যে নাইট ডিউটি করছে, হে নিশ্চয়ই জানাইছে স্যার। আমি তো এটা আইছি পরে, এটা তো আর আমি জানাইছি না। আচ্ছা, এই গেট খোলা এবং বন্ধ হওয়ার টাইম কয়টা টু কয়টা? ওই তো 10টা। কি 10টা? 10টা। 10টা বন্ধ হয়? রাত্রে 10টা বন্ধ হয়। এর আগে? এর আগে মানে ওই একটা ছোট্ট যে দরজাটা, এটা খোলা থাকে, 8টার সময় বন্ধ করে আল্লাহ তারা জানে। এটা আমরার দায়িত্ব না, এটা আমরার দায়িত্বটা হইলো যে ডেন্টালের, আমরা এই গেটটা। এটার দায়িত্বে কে আছে? এটার দায়িত্ব হইলো তারা, ওই যে গেটে যারা থাকে তারা। কালকে আসলো না সিকিউরিটি? এটা তো দাদা আমি আসলাম না, এটা আমি জানি না। কিন্তু আমরা হইলো ডেন্টালের, আমরা ডেন্টালের গেট হইলো ওই দেখা যায় আমরা এটা। যখন আমরা ভিতরে ঢুকতে যাই, তখন আমরা এন্ট্রি লইয়া যাই। এটা তো ডেন্টাল, এটা কি? এটা হইলো women's college. Hostel. Hostel, হ্যাঁ। এটার মধ্যে সিকিউরিটি আছে নি ভিতরে? না, এটার ভিতরে নাই, ওই সামনে আছে। সামনে গেট না? মানে আমারে কইতেছে যে, বাইরে কে কই যান? আমি ডেন্টালে যাইতেছি। তো ডেন্টালে যাইতেছি কইছে পরে তো আমি ছেড়ে দিছি, কারণ ডেন্টালে তো যাওয়া হইলো কেমন, শেষ আমার ওগুলো কথা। এবার যাওয়ার সময় তাই আবার কইছে কথা যে আমি যাই না। ডেন্টাল সিকিউরিটি দি কয়, এটা ডেন্টালে ঢুকছে না? ডেন্টালে ঢুকছে না, তারা তো ডেন্টালের কথা কইয়া গেছেন কিনা, কারণ অন্য কথা কইলে তো আমরা পারমিশন দিতাম। এটা তো মেয়ে লোকের হোস্টেল। হ্যাঁ। তো ছেলেরা কিভাবে যায়? না, এমনি তো অন্য সময় রিলেটিভ থাকলে তারা যা বা পার্সেল আইলে তো অনেক সময় কইলে আমরা কই যে এদিকে গার্ড আছে, যান গার্ডের মধ্যে কথা কইয়া যান। আপনি যে এন্ট্রি করতে দিচ্ছেন, কোনো নাম টাম লিখছিলেন নি? না, এর মধ্যে কোনো নাম লেখা থাকে না। নাম ছাড়া কেন পাঠাচ্ছেন ওনারা? নাম ছাড়া কেন? এর মধ্যে কেউ নাম লেখে না তো, শুধু স্টুডেন্টের কথাই যায়। তো একটা মেয়ে লোকের হোস্টেল, এটাতে আপনি ছেলে লোক, মানে ছেলেরা পাঠাইছেন? না, ছেলের পাঠাইছে, আমি তো কইলাম যে না, এন্ট্রি তো এটা তো হয় না, এন্ট্রি তো কোনো করা হয় না, এটা তো কইছে ডেন্টালে যাবে, তাহলে তো ডেন্টালে গার্ড আছে, তাহলে তো এটা আর আমারও কিছু করার নেই, আমি ওদের পারমিশন দিয়ে দিছি। এটা তো আর আমি ঢুকছে কয়টার সময় লোকটা? 8টা, 8:30। আর আমি আইছি কিছুক্ষণ পরে। বাইরেছে কয়টা? কিছুক্ষণ পরে, লগে লগে বাইরে সময় কইছে যাই গা। কিরকম বয়স হইব বা কিছু? এরকম বয়স হইব 28-29 বছর হইব বা 27-28 বছর। চেহারা দেখতে পাচ্ছেন না আপনি? হ্যাঁ, আমি তো, আমাকে তো জিজ্ঞেসই করছে, আমি যে এই যে, এই কই যাও? ও ডেন্টালে যাবো। তো ডেন্টালে তো এমন কই আর যা অনেক সময়, তাহলে কেন তো আর আমার কিছু করার নাই। ডেন্টালে গার্ড আছে, আমি কইছি ডেন্টালে গার্ড আছে। বন্ধ হওয়ার টাইম কয়টা? বন্ধ হওয়ার টাইম 10টা। এখন কি শুনলেন? আজকে কি শুনলেন? মানে ডেন্টালের ছাড়া ওই হোস্টেলে কি ছাত্রীদের থেকে কি না, আমি আজকে কি শুনছি, আমার 2টার থেকে ডিউটি আয়া আমি আর কিছু শুনছি না। তারা কেন দাঁড়াইছে এখন জানতে পারছেন? তারা আইছে বলে দাঁড়াইছে আর কি। কি কারণে? কারণটা কি? এটা আমি জানি না। তারা কোথায়? আপনি কতদিন ধরে এখানে আছেন? গত ডিসেম্বর থেকে, গত ডিসেম্বর মাস থেকে। কোন কোম্পানি আপনি? এএফসি। নাম কি আপনার? গৌরী সিং চৌধুরী। Chini kok bai sa. Chini kok bai sa. Miya horo chwng room o tongmani, mai chabai room o phaimani hinkhe omo chwla masa siniya chwng, wansa chwla phaiwi janla tei window tei chwngno naisigwi tongo ta chomwi. Hinkhe chwng samung khainai nokhorwi naimani, o aro chini gate bwskango phaiwi bo chom chomwi nai tongo. Tin bar bo yang waisa yang waisa khe wngwi tongkha, hwnkhe chwng nugwi kiriui room o habwi tei janla kaisa o hwnkhe ri rijak ya, hwnkhe ri riui tongmani se hwnkhe amo se janla phai teisa dung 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 khe togwi tongphaio. Hinkhe amo se direct chini hostel o habwi thangkha. Hinkhe chwng wngkha bai songrok senior rok nokhorwi riphrigwi o yango phailaikha gate bwskango phai ulo khe nokhor thangkha bo. Hinkhe amo o lama ordek rok sogwi ma bo bo tei se kok hamya bai sawi thango. Tamo rok hinwi sai thang? Behen chur hinwi chirigwi thango o ordek jora sogwi ma le bo. Koita time rogo hapmani abo? O 8:30 rok wngkha na. Chwng bono swngkha tamo hinwi first e nugwi chwng tamo kita hinwi swngmani bo amtwi swik rok se phunugwi rio yesi rok se. Hinkhe aboni pore bo chwng bo jodi no kam nangwi phai hwnkhe bo chwngno saiman ble. Hinkhe amo rok bo kun saya chomoi chomoi se nai tongo. Hinkhe aboni pore le bo direct se hostel se habwi thangsio. Amo o window o togwi paima le. Hinkhe chwng chirik laikha ta kiriwi. Hinkhe chwng ma'am rokno bo call khaikha, hinkhe aphuru ma'am to kwrwi bini quarter o. Hinkhe ulo khe sok paikha ma'am bo hostel o thang paikha hinkhe. Security guard rok kwrwi de nono hostel o? Tongo bo. Bono se saka? Abo le chwng samale saka, hai phano borok aphuru security guard no aphuru norok kok swngwi naisidi bo tamo sa. ছেলেটা ওইখানে দাঁড়ায় আসলো, দেখা মনে হইতাছে যে ড্রিঙ্ক করে রইছিল। তো তারপর আমি আয় পড়তেছি, তো ওইদিক দিয়ে গাড়ি যাইতেছে, তো গাড়িরে কইতেছে যে উষা বাজার যাইবনি। তো গাড়ি দাঁড়াইছে না দেখছি, তো আমি আমার আয় পড়তেছি। তো এদিক দিয়ে কলেজ গেট আর হোস্টেল গেটের মাঝখানে আইছি, তো ছেলেটা অনেক স্পিডে হাইট্টা আইছে। তো আইসার পরে আমার একটু সামনে গেছে, তো আমি তো হাইট্টা আয় পড়তেছি। তো ওইখানে আইসি রে আমারে কো হাই, তো আমি কোনো রেসপন্স করছি না, করছি না পরে তো আবার আমারে সরি কইছে, তো আমি স্পিডে হাইট্টা আয় পড়ছি। এরপরে আমি আর কিছু কইতে পারি না, আমি আমার রুমে গেছি। আয়া কি শুনছো এখানে ভিতরে? এখানে আর কিছু শুনছি না। তারপরে দিদি তারা, আমি কইতারি না, ঘুমাই গেছিলাম গা, দিদি তারা কইতেছে, "মিটিং হইতাছে, তুমি মিটিংয়ে আইও।" আর আমার একটা ভিডিও দেখাইছে, কইছে, "দেখো সে ছেলেটারে চিনোনি?" আমি কই, "হ, আমি একটু আগে ছেলেটারে রাস্তাতে দেখছি, এতটুকু।" ছেলেটা কি ভিতরে আসলো? এটা আমি দেখছি না, আমার পিছে পিছে আইছে না। আমি ওই তো পর্যন্ত গিয়া আমি আবার পিছন দিয়া চাইছি, চাই দেখি কেউ নাই, তো আমি আবার আমার রুমে গেছি গা। এর আগে ছেলেটা দেখা গেছে নি এলাকাতে? এর আগে আমি আর দেখছি না, আমি ওইখানে কলেজ গেটের সামনেই দেখছিলাম। আচ্ছা, এই যে এখানে তো সিকিউরিটি থাকে, থাকা সত্ত্বেও কিভাবে মানে ভিতরে প্রবেশ করে? জানি, আমি তো বলতে পারি না। কয়টার সময় বন্ধ হয় এটা? এটা 10টার সময় ওই গেট বন্ধ করে, এই গেট তো আরো আগেই বন্ধ করে দিলাম। কতদিন ধরে থাকো এখানে? এখানে আমি 1 বছর হয়েছে। কোনখানে বাড়ি? আমবাসা। তো কইতে না, আমি আমার রুমে গেছি। আমি এখানে না, আমি ওই আরেক বিল্ডিং এ থাকি, ভিতরে। ভিডিওটাতে কি দেখছো? মানে এটা কি ভিতরে আসলো? না, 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 বাইরে, বাইরে একটা রিক্সা ড্রাইভার দেখছিলাম, আর জানি এটা ফুলাটা আছে। Chwng tini Women College Hostel TSF ni ma phaimani khe obono. Chwng miya kisa nukha oro khoroksa senior chwla. Chwla khoroksa oro hapainai bwrwirokni thutaio thangwi nai taliam twi naharwi bwrwirok tam khaiyamo nahario. Naharmani chwng khnakha bwrwirok tini se khnakha hostelni bwrwirok. Hwnkhe borok tini khobor rok chwng ma phaikha. Obo chwla bahai khe thangwi nai saimaliya beng yang twi bwskang twi nabo security bwskang twi habwi nai. Bwrwirokno hostel thangwi tailam twi janala twi bwrwirokno thangwi naichomani. Hwnkhe borok amo nukha kheno borok ongkhorwi rwktharwi phainai a chwlano swngkha tam khai pai. Hwnkhe bono tai kok hamya rok sai kwlang thangkha. Tai symbol rok amtwi rok phunuk kwlang thangkha bono sao. Hwnkhe amo to belai chaya. Hwnkhe chwng oroni super bai malai naimani malai maya kho. Chwng malainai tabuk. Hai phano chwng TSF ni wngwi formal letter kaisa complaint chwng police ni thani rwnai abono twinai. Tei security management bai khe teibo strong khlai mano oro riman phataro. Karon chwng teibo khnakha oro drugs nanai rok bangkho lamao. Hwnkhe bwrwirokni kaisa safety nango. Jara o hostel residential hostel ni bwskango drugs nai tongkhe boni phataro thang phai laisu belai problem tongo. Hwnkhe haini bagwi security bai khe arrange khaimano abo chwng nainai. Tei kaisa kok hwnkhe abono chwng nukha oro street light kwrwi. Belai mwnakjak hwn sao borok boni thanaini amo bo horo kisa problem wngo. Because obviously street light nangnai. Joro chwng smart city hinwi sakha ba. Smart city khe smart no khaidi oro street light nango. Abo chini thani sorkarni thani bo request tongnai je street light rok thepanani bagwi. Tai bai khe security riman. Tai CC camera bo rwna nangnai borok oro CC camera chwng kaisa se nungo yang phataro rwna nangnai. Actually phataro gate phataro bo tongna nango CC camera security purpose ni bagwi. Haini bagwi chwng amo bo salainai kok bai khe teibo strong security riman jara pori tongnai bwrwi rokno abono chwng kok bo salainai tei oroni warden bai bo chwng malai kok salainai. Acha, Montri Bikash Debbarma to omno twrwgwi bo hor sal chaya nungya khe rwng swrwngnai rokni bagwi hwnna hai guri guri nai tongla. Hwnkhe oro je street light rijak ya, o jaga je security nukya, amo khe bini aro mokol kwlai ya, twi tamo sanai nwng? Naidi ang kaisa sawano. guri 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 tongwi mano. Nugwi aphuru sai kwlangmano khaiyano hwnwi nai. Gurima bai nwng implement khaiya hwnkhe amo kunu lab kwrwi. Guri guri si video chakhe mobile phunugwi naima bai lab kwrwi. Suja kok. Thangwi guri nukha khe tam chaya nukha khe execute khlai di. Ani kok direct suja. Thangwi guri simi video khainai phunukma bai amo bono chwng gosinai maya. Nwng nukha khe khlai di. Nwng guri guri tongo hostel o naikha nukha. Nwng o problem nukya da. Nwng execute khlai di. Ani sana bai kabono, tribal welfare department no bo sao. Jotono bo guri naikha ba bukhuk bai simi sayawi implement khlai di. Suja kok aswk. Abo nok police o thanai? Police o thanai.